Cette prière du matin va changer ta vie. Si ton cœur est fatigué, si tu traverses des moments difficiles ou si tu as besoin d'un nouveau souffle d'espérance, prends quelques minutes et laisse cette prière remplir ton âme de paix, de force et de joie. Dieu peut transformer tes larmes en victoire et ton découragement en bénédiction. Un nouveau lever du jour nous enveloppe d'espérance, et aujourd'hui est un jour spécial pour louer le Dieu qui transforme les pleurs en danse. Je t'invite à t'arrêter quelques instants et à élever une prière du fond de ton âme, inspirée du psaume 30. Que cette parole soit un baume, un témoignage de restauration et de joie au milieu de toute tristesse. Écoutons maintenant la parole du Seigneur contenue dans le psaume 30, une puissante prière de gratitude et de restauration écrite par le roi David. Cet hymne célèbre la fidélité de Dieu qui transforme la tristesse en joie et les lamentations en louange. Que chaque verset réveille dans ton âme la certitude que la douleur n'est pas éternelle et qu'avec un nouveau jour arrive la joie que seul Dieu peut donner. Du livre des psaumes, psaume 30. Je t'exalterai, Seigneur, car tu m'as relevé, et tu n'as pas laissé mes ennemis se réjouir à mon sujet. Seigneur mon Dieu, j'ai crié vers toi, et tu m'as guéri. Seigneur, tu as fait remonter mon âme du séjour des morts. Tu m'as rendu la vie afin que je ne descende pas dans la tombe. Chantez au Seigneur, vous ses fidèles, célébrez son saint nom. Car sa colère dure un instant, mais sa bonté dure toute la vie. Le soir arrivent les pleurs, mais au matin éclate la joie. Dans ma prospérité, je disais, je ne chancellerai jamais. Seigneur, par ta faveur, tu m'avais affermi comme une montagne puissante. Mais quand tu as caché ton visage, j'ai été troublé. Vers toi, Seigneur, j'ai crié. J'ai imploré le Seigneur. Que gagnes-tu à ma mort, si je descends dans la tombe? La poussière peut-elle te louer et proclamer ta fidélité? Écoute-moi, Seigneur, aie compassion de moi. Seigneur, sois mon secours. Tu as changé mes lamentations en danse. Tu as ôté mon vêtement de deuil et tu m'as revêtu de joie, afin que mon âme te chante sans se taire. Seigneur mon Dieu, je te rendrai grâce pour toujours. Le texte soit long. Cette prière du matin peut transformer complètement ta journée et apporter la paix dans ton cœur. Si tu te sens fatigué, découragé, perdu ou blessé par les épreuves de la vie, prends quelques instants pour écouter ces paroles avec foi. Dieu connaît chacune de tes larmes, chacun de tes combats et chacune de tes prières silencieuses. Aujourd'hui, il veut renouveler ton âme, restaurer tes forces et te rappeler qu'aucune nuit n'est éternelle. Là où il y avait la tristesse, Dieu peut faire naître la joie. Là où il y avait la peur, il peut faire grandir l'espérance. Et là où tu pensais que tout était terminé, Dieu peut ouvrir un nouveau chemin rempli de lumière et de bénédiction. Ouvre ton cœur maintenant et laisse cette prière toucher profondément ta vie. Un nouveau lever du jour nous enveloppe d'espérance, et aujourd'hui est un jour spécial pour louer le Dieu qui transforme les pleurs en danse. Je t'invite à t'arrêter quelques instants et à élever une prière du fond de ton âme, inspirée du psaume 30. Que cette parole soit un baume pour ton cœur, un témoignage vivant de restauration et une source de joie au milieu de toutes les difficultés que tu peux traverser. Écoutons maintenant la parole du Seigneur contenue dans le psaume 30, une puissante prière de gratitude et de restauration écrite par le roi David. Cet hymne célèbre la fidélité de Dieu, celui qui transforme la tristesse en joie et les lamentations en louange. Que chaque verset réveille dans ton âme la certitude que la douleur n'est jamais éternelle et qu'avec chaque nouveau matin arrive la joie que seul Dieu peut donner. Du livre des psaumes, psaume 30. Je t'exalterai, Seigneur, car tu m'as relevé, et tu n'as pas laissé mes ennemis se réjouir à mon sujet. Seigneur mon Dieu, j'ai crié vers toi, et tu m'as guéri. Seigneur, tu as fait remonter mon âme du séjour des morts. Tu m'as rendu la vie afin que je ne descende pas dans la tombe. Chantez au Seigneur, vous ses fidèles, célébrez son saint nom. Car sa colère dure un instant, mais sa bonté dure toute la vie. Le soir arrivent les pleurs, mais au matin éclate la joie.
Dans ma prospérité, je disais, je ne chancellerai jamais. Seigneur, par ta faveur, tu m'avais affermi comme une montagne puissante. Mais quand tu as caché ton visage, j'ai été troublé. Vers toi, Seigneur, j'ai crié. J'ai imploré le Seigneur. Que gagnes-tu à ma mort, si je descends dans la tombe? La poussière peut-elle te louer et proclamer ta fidélité? Écoute-moi, Seigneur, aie compassion de moi. Seigneur, sois mon secours. Tu as changé mes lamentations en danse. Tu as ôté mon vêtement de deuil et tu m'as revêtu de joie, afin que mon âme te chante sans se taire. Seigneur mon Dieu, je te rendrai grâce pour toujours. Père céleste, en ce matin qui commence, je viens devant toi avec un cœur humble, sincère et rempli de gratitude. Merci pour ce nouveau jour, merci pour le souffle de vie, merci parce que malgré les difficultés, tu m'as encore accordé la grâce d'ouvrir les yeux et de contempler une nouvelle journée. Seigneur, aujourd'hui je cherche ta présence plus que toute autre chose. Le monde peut offrir des solutions temporaires, mais toi seul peux apporter la paix véritable à mon âme. Toi seul peux calmer les tempêtes qui agitent mon cœur. Toi seul peux transformer mes blessures en témoignages et mes larmes en victoire. Je reconnais que sans toi je suis faible, mais avec toi je peux avancer même au milieu des épreuves. Quand la peur veut envahir mon esprit, rappelle-moi que tu es à mes côtés. Quand le doute veut m'arrêter, rappelle-moi que tes promesses ne faillissent jamais. Quand les difficultés semblent trop lourdes à porter, aide-moi à me souvenir que tu combats pour moi. Merci Seigneur pour toutes les fois où tu m'as relevé, alors que je pensais ne plus avoir de force. Merci pour les portes que tu as ouvertes, pour les prières auxquelles tu as répondu, même lorsque je ne comprenais pas encore ton plan. Merci parce que même dans le silence, tu étais présent. Même dans les moments de douleur, tu travaillais déjà à ma restauration. Aujourd'hui, je dépose devant toi toutes mes inquiétudes, toutes mes peines et tous mes combats. Je te remets mes projets, mes rêves, ma famille, mes études, mon avenir et tout ce qui occupe mon esprit. Conduis chacun de mes pas, donne-moi la sagesse pour faire ce qui est juste, la patience dans les moments difficiles et la foi nécessaire pour continuer d'avancer. Seigneur, change mes lamentations en danse. Remplis ma maison de paix, mon cœur de joie et ma vie de ta lumière. Apprends-moi à ne pas vivre dans la peur du lendemain, mais dans la confiance en ton amour. Même lorsque les circonstances semblent contraires, aide-moi à garder les yeux fixés sur toi. Merci pour ta fidélité qui ne change jamais. Merci parce que chaque matin est une nouvelle preuve de ton amour. Merci parce que tu ne m'abandonnes jamais, même lorsque je me sens seul. Tu connais mes combats les plus secrets, mes blessures invisibles et les prières que je n'arrive même pas à exprimer avec des mots. Pourtant, tu restes proche de moi et tu prends soin de ma vie. Aujourd'hui, je choisis de marcher dans la foi et non dans la peur. Je choisis de croire que des jours meilleurs arrivent. Je choisis de croire que tu prépares quelque chose de beau pour ma vie. Peu importe ce que j'ai traversé hier, ce nouveau matin est une preuve que ton histoire avec moi n'est pas terminée. Seigneur, remplis mon cœur d'espérance. Que ma bouche proclame des paroles de vie et non de découragement. Que mes pensées soient remplies de paix et non d'angoisse. Que mes actions reflètent ton amour et ta bonté autour de moi. Je prie aussi pour toutes les personnes qui souffrent aujourd'hui. Console ceux qui pleurent, fortifie ceux qui sont fatigués, relève ceux qui sont tombés et apporte la lumière à ceux qui traversent des moments sombres. Que chacun puisse ressentir ta présence et découvrir que ton amour peut tout transformer. Merci Seigneur pour ce nouveau jour. Merci parce que tu es mon refuge, ma force et mon espérance. Entre tes mains, je dépose ma vie entière avec confiance, sachant que tu prends soin de moi et que tu ne cesseras jamais de m'aimer. Seigneur bien-aimé, en cette matinée mon âme a soif de toi. Je ne veux pas me contenter d'une vie superficielle, d'une foi tiède ou d'une routine vide. Je désire grandir, mûrir et être transformé par ton esprit. Que chaque jour compte, que chaque pas me rapproche davantage de ton dessein éternel. Père,
Aujourd'hui je me présente devant toi comme de l'argile entre les mains du potier. Façonne mon caractère, affine mes pensées et transforme mes intentions. Je ne veux plus rester le même. Je veux refléter Jésus dans ma manière de vivre, de parler et d'aimer. Comme il est écrit, « Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. » Romains 12, verset 2. Seigneur, renouvelle mon esprit, que je ne réagisse plus selon la chair, mais selon ton esprit, que je ne prenne plus de décisions motivées par l'orgueil, l'impulsion ou la peur, mais avec sagesse, douceur et confiance en toi. Remplis-moi de ton fruit, l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la fidélité, l'humilité et la maîtrise de soi. Galates 5, versets 22 à 23. Père, apprends-moi à persévérer lorsque je ne vois pas de résultats immédiats, à continuer de croire lorsque tout semble immobile, à obéir même lorsque cela me coûte, à t'adorer même au milieu de la vallée. Que ma foi ne dépende pas des circonstances, mais de qui tu es. Que je puisse dire comme Job. Même s'il me tue, je continuerai d'espérer en lui. Job 13, verset 15. Je veux être un croyant mature, non emporté par tous les vents de doctrine, ni dominé par des émotions instables. Je veux être fort en toi, comme un arbre planté près des courants d'eau, qui porte du fruit en son temps, dont les feuilles ne se fanent pas et qui prospère dans tout ce qu'il entreprend. Psaume 1, verset 3. Seigneur, réveille en moi une faim profonde pour ta parole. Que pas un seul jour ne passe sans que je m'en nourrisse. Que je ne me contente pas de la lire, mais que je la vive. Qu'elle soit une lampe à mes pieds et une lumière sur mon chemin. Psaume 119, verset 105. Qu'elle me corrige, me guide, me défie et me remplisse d'espérance. Ravive en moi le feu du premier amour. Que je ne perde jamais la passion d'être avec toi, de te servir et de parler de toi aux autres. Que je ne m'endorme pas spirituellement, que je ne vive pas par inertie. Ranime ma foi, Seigneur. Secoue-moi si nécessaire, mais ne permets jamais que je m'éloigne de toi. Et s'il existe encore des domaines de ma vie que je ne t'ai pas abandonnés, montre-les-moi clairement. S'il y a des attitudes, des habitudes ou des pensées qui m'éloignent de ta volonté, confronte mon cœur avec amour. Je veux être façonné, corrigé et affiné, parce que je sais que toute discipline venant de toi est motivée par l'amour et destinée à mon bien. Merci Seigneur, parce que tu n'as pas terminé ton œuvre en moi. Merci parce que chaque processus, même lorsqu'il fait mal, est en train de me former. Merci parce que tu t'intéresses davantage à ce que je suis qu'à ce que je possède. Comme il est écrit, « Celui qui a commencé en vous cette bonne œuvre la rendra parfaite jusqu'au jour de Jésus-Christ. » Philippiens 1, verset 6. Et ce que je désire plus que tout, c'est devenir conforme au cœur du Christ. Aujourd'hui, je m'engage à te chercher davantage, à m'abandonner davantage et à te faire davantage confiance. Seigneur Tout-Puissant, alors que j'arrive à la fin de cette prière, mon cœur déborde de gratitude. Merci pour ta présence constante, pour ton amour qui restaure et pour ta fidélité qui ne faillit jamais. Merci de me rappeler aujourd'hui, à travers le psaume 30, qu'il n'existe aucune nuit sans aurore, aucune douleur que tu ne puisses transformer en joie par ta puissance. Tu es le Dieu qui me relève lorsque je tombe, celui qui me revêt de joie lorsque tout paraît sombre. Comme David, moi aussi je déclare avec foi. Je t'exalterai, Seigneur, parce que tu m'as relevé. Tu as changé mes lamentations en danse, tu as ôté mon vêtement de deuil et tu m'as revêtu de joie. Psaume 30, versets 11 à 12. Ces paroles ne sont pas seulement une histoire ancienne. Elles sont ma réalité, mon témoignage et ma louange. Aujourd'hui, je dépose entre tes mains ma vie, ma journée et mon avenir. Je ne sais pas ce qui viendra demain, mais je sais que tu marches avec moi. Même si les tempêtes reviennent, je refuse de vivre dans la peur, car tu es mon refuge. Psaume 46, verset 2. Apprends-moi à reconnaître ta présence dans les petites choses du quotidien. Dans le calme d'un matin, dans le souffle du vent,
dans chaque signe de vie. Donne-moi un cœur reconnaissant en tout temps. 1 Thessaloniciens 5, verset 18. Apprends-moi à marcher par la foi et non par la vue. 2 Corinthiens 5, verset 7. Car ta parole dit aussi: L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Psaume 23, verset 1. Seigneur, garde mon cœur, purifie mes pensées et dirige mes pas. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur. Proverbe 3, verset 5. Si quelqu'un manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu. Jacques 1, verset 5. Fais de moi un instrument de paix, une lumière dans les ténèbres. Matthieu 5, versets 14 à 16. Crée en moi un cœur pur et renouvelle un esprit droit. Psaume 51, verset 12. Je te confie mes rêves, mes projets et mon avenir. Que ta volonté seule s'accomplisse. Je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point. Hébreux 13, verset 5. Aujourd'hui je choisis la foi, l'espérance et la confiance. Et je proclame: Je t'exalterai, Seigneur, car tu m'as relevé. Psaume 30, verset 2. Amen. Et si ce moment n'est pas encore arrivé, je l'attendrai avec une foi inébranlable, car je sais profondément qu'il viendra au temps parfait de Dieu, au moment exact où tout doit s'accomplir selon sa volonté et non selon mon impatience. Seigneur, en ce moment de prière, je veux d'abord te remercier pour chaque personne qui a prié avec moi, qui a lu ces paroles avec un cœur ouvert, qui a peut-être versé une larme, ou simplement gardé l'espérance en silence dans son intérieur. Tu connais chacun de leurs combats, chacune de leurs inquiétudes, chaque fardeau invisible qu'ils portent sans toujours pouvoir le dire. Je te demande, Père, de visiter leur foyer avec ta paix. Une paix qui ne dépend pas des circonstances, une paix qui dépasse la logique humaine, une paix qui calme les tempêtes intérieures même lorsque les tempêtes extérieures continuent de souffler. Que leurs maisons deviennent des lieux de repos, de restauration, de lumière et de présence divine. Remplis leurs esprits de clarté. Là où il y a confusion, apporte la compréhension. Là où il y a hésitation, apporte la direction. Là où il y a peur de l'avenir, installe une confiance profonde en ta souveraineté. Que leurs pensées ne soient pas dominées par l'angoisse, mais éclairées par ta vérité et ton amour. Bénis leur corps, Seigneur. Donne santé, force et renouvellement. Là où il y a fatigue, apporte le repos véritable. Là où il y a douleur, apporte soulagement et guérison. Là où il y a faiblesse, déverse une nouvelle énergie, non seulement physique mais aussi intérieure, afin qu'ils puissent avancer sans s'effondrer, persévérer sans abandonner. Bénis leur cœur, Père. Que l'espérance refleurisse là où elle avait disparu. Que la tristesse ne soit pas leur demeure permanente, mais un passage temporaire. Rappelle-leur que tu es le Dieu des nouveaux commencements, celui qui ne laisse jamais une histoire inachevée lorsqu'on te la confie. Que ta présence les accompagne à chaque étape de leur vie, dans les décisions simples comme dans les choix difficiles, dans les jours de joie comme dans les saisons de lutte. Qu'ils ne se sentent jamais seuls, même lorsque tout autour semble silencieux. Rappelle-leur que ton silence n'est jamais ton absence. Que ta faveur les entoure comme un bouclier. Une protection invisible mais réelle, constante, fidèle, puissante. Protège-les des dangers visibles et invisibles, des attaques contre leur paix, leur foi, leur famille, leur avenir. Que rien de ce qui n'est pas aligné avec ton plan ne puisse les détruire. Et Seigneur, surtout, que ton amour ne leur manque jamais. Même lorsqu'ils doutent, même lorsqu'ils tombent, même lorsqu'ils se sentent faibles ou éloignés, rappelle-leur que ton amour ne dépend pas de leur performance, mais de ta nature éternelle. Tu es amour, et tu demeures fidèle même quand nous sommes fragiles. Je déclare aujourd'hui, dans la foi et non dans la simple émotion, que cette journée, et chaque jour à venir, sera une journée de bénédiction. Non pas parce qu'il n'y aura pas de difficultés, mais parce que ta présence transforme chaque difficulté en apprentissage, chaque épreuve en croissance, chaque douleur en témoignage. Que la joie soit plus grande que la douleur.
Non pas une joie superficielle, mais une joie profonde, enracinée dans la certitude que tu es au contrôle. Une joie qui ne dépend pas de ce que l'on possède, mais de celui que l'on connaît, toi, Seigneur vivant. Que la restauration dépasse la perte. Tout ce qui a été brisé, perdu, abîmé ou volé dans leur vie, rend-leur au-delà de ce qu'ils imaginaient possible. Tu es le Dieu qui restaure, qui reconstruit, qui relève ce qui semblait irrécupérable. Ce que les hommes appellent fini, toi tu peux le transformer en nouveau départ. Et que la gratitude fleurisse même au milieu de l'attente. Apprends-nous à remercier même quand tout n'est pas encore visible, à louer même quand la promesse n'est pas encore accomplie, à croire même quand les réponses tardent. Car celui qui attend avec foi ne perd jamais son temps, il construit une espérance solide. Merci Père, parce que tu as entendu cette prière. Merci non seulement pour ce que nous voyons, mais aussi pour ce que nous ne voyons pas encore. Merci pour les portes que tu ouvres en secret, pour les chemins que tu traces en silence, pour les réponses que tu prépares dans l'invisible. Merci pour ton œuvre cachée mais puissante, celle qui agit dans les coulisses de nos vies, celle qui transforme les situations avant même que nous comprenions ce qui se passe. Tu es déjà à l'œuvre. Au nom puissant de Jésus, nous déposons cette prière entre tes mains, avec confiance, avec humilité et avec foi. Amen. Et maintenant, pour chaque personne qui lit ces paroles, je demande encore une chose. Seigneur, donne la persévérance. La force de continuer à croire même quand les résultats tardent. La discipline de rester dans la foi même quand les émotions vacillent. La sagesse de ne pas abandonner au dernier moment. Que personne ne se décourage aujourd'hui. Que personne ne pense que son histoire est terminée. Que personne ne croit que tout est perdu. Rappelle à chacun que tu es le Dieu des retournements impossibles, le Dieu qui ouvre des chemins dans le désert, le Dieu qui fait naître la lumière même dans la nuit la plus profonde. Et si quelqu'un se sent faible, relève-le intérieurement. S'il se sent seul, entoure-le de ta présence. S'il se sent perdu, ramène-le à la paix. S'il se sent brisé, reconstruis-le doucement, avec amour. Enfin, Seigneur, apprends-nous à marcher avec toi chaque jour, pas seulement dans les moments de crise, mais aussi dans les moments de calme. À te chercher non seulement dans les urgences, mais aussi dans la routine. À te faire confiance non seulement quand tout va mal, mais aussi quand tout va bien. Que cette prière ne soit pas seulement un instant, mais un commencement. Un point de départ vers une foi plus profonde, une relation plus sincère, une vie plus alignée avec toi. Et que chaque personne qui a dit « Amen » aujourd'hui voit, en son temps, la fidélité de Dieu se manifester dans sa vie. Amen.